Et que derrière, il y a Michel Alfonso avec il a longtemps occupé la 4e position. Il a même été en début d'épreuve 2e, puis 3e.
décideurs marquent leur premier point de la saison. 9 points de 3 que cela donne la troisième place du Chico avec 67 dans le classement du championnat du monde pour Alain Prost. Attention, attention, attention!